Parey mon dir se ki, mwan mon krwar pour dir nou bezwen kapab vwar, par egzanp, Bidze, Diskour Leta Lanasyon, petet maksimonm letan i devret ganny donnen ki Lasanble i krwar. Me selman pour serten bann pti size parey Mosyon e apwentman, ouswa i annan bann trete ou lagreman, e nou annan bann diferan komite, e zot ki domin bann lenformasyon vizavi bann size ki bann komite pe trete. So mon krwar pour dir serten priyorite lo lafason ki deba i ganny fer, i devret ganny akorde tou sa bann members. E la nou pa pe dir ki nou pe exclude Leader Lopozisyon ouswa Leader Zafer Gouvernman vizavi zot time span of koze. Me selman mon krwar pour dir nou bezwen annan serten kontrol. Mersi. Mersi Onorab William. Onorab Pillay. Mr Speaker, mersi. Bon, mon napa problenm ek sa. The only issue ki mon krwar Onorab Georges in lide deryer sa, sete ki nou etabli en barenm. Without that, ou les li ouver, ou les li tou lenterpretasyon sa dimoun ki pe asiz dan sez. E mon le ki le de Manm ki'n koze, i refer to Standing Order 52(11). E si zot regard 52(11), i pou tou depan lo diskresyon whoever sits in the chair prezan. E prezan, if you go back to Order 8, dan nou Standing Order. Order 8, i dir ou koumsa pour dir, se Speaker ki pou annan kontrol, preside at the sitting, preserve order and decorum, et cetera. So, ou vwar, se sa ki ou bezwen konpran ki, that's why nou met sa 30 minit. Mon pa mind si nou le met 20 minit, nou le met 15 minit, mon pa mind. Dan labsans pa met en time frame, nou kit li ouver. Mon pwen se ki ou pa kapab kit li ouver. So, Leader Lopozisyon in fer en pwen li. In dir koumsa pour dir si en diskour in long, e konman en seasoned politician i konn tre byen. So, i pou annan letan kot en speech pou al 30 minit. I pou annan letan. I pou annan letan kot en lot Manm apard ki Leader Lopozisyon pou le fer en speech 30 minit. Mon krwar sa ki nou bezwen fer se viv lespri Konstitisyon e son wording Konstitisyon ki dir ou pour dir, there shall be freedom of speech in every sense of the word dan Lasanble Nasyonal. E se pour sa rezon ki mon krwar, let's err on the side of caution. Sa 30 minit, i pa'n kase, i pa nanryen mal avek, annou kit li kot i ete, me dan lasazes, nou'n azout State of the Nation Address zisteman pour akomod sitiasyon kot ou annan en speech pli long. Mon krwar nou kapab ganny konsansis e move lo sa ki'n ganny propoze anler lo board la. Mersi, Mr Chairman. Mersi, Onorab. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mwan mon krwar ki sa proposal ki'n ganny fer par Leader Lopozisyon i enn ki enteresan akoz ou konman Speaker, letan, dizon, Leta Lanasyon i fini, ou pou notifye sa de Leader ki pou dir, OK, mon'n vwar ki mannyer sa speech in ete e konteni sa speech, alors mon pou donn zot 1 erdtan, oubyen 45 minit, oubyen 50 minit pour zot koze. So sa i en, ou ki pou allot sa letan, me si i met en restriksyon parey in ganny dir, so i pou restrikte ou up to 45 minutes, so ou pa pou kapab al plis ki 45 minutes, menm si sitiasyon i dictate ki i bezwen al en pti pe plis. So mwan mon an faver ki nou les li ouver e diskresyon pour met sa letan i ava ganny donnen lo Speaker pour li kapab azoute. Mersi. Mersi, Onorab. Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, sa deba i fer mwan mazin sa mon per ki ti pe prese telman lontan ki enn par enn kongregasyon in debout in ale, finalman Bedo in anmenn lakle, in dir li, ler ou'n fini koze, la lakle laport. Nou bezwen en time limit, e time limit i 30 minit. Sof pour en Manm ki pe prezant son Mosyon, 1 hour. i kapab al ziska 1 erdtan, e sa nou vwar li anba paragraf 10. Mover of an original motion, not more than 1 hour. An depi sa ki Onorab Gervais Henrie i fer nou mazinen lo attention span. Rezon ki nou'n anvi azout SONA, se akoz parey mon'n dir, pa ti pe ganny kouver anba questions. E nou'n osi anvi extend sa 30 minit par 15 minit pour fer li vin parey Order 10, sorry, Order 52(10), ki la osi, Speaker's discretion may extend it by 15 minutes. Me propozisyon Onorab Ramkalawan, ki nou pa ti'n mazinen, nou ti'n zis cut and paste, i en propozisyon ki nou devret konsidere. 30 minit, sa nou konnen, i ou alokasyon letan. Ou kapab al up to that point, save for what nou pou propoze dan 1 minit. Me ou alokasyon letan se 30 minit. Eski nou devret limit en extension to 15 minutes, oubyen eski zis nou devret les sa a diskresyon Speaker? Mon krwar se sa kestyon ki nou devret rezoud a sa pwen. E sa ki nou pou deside fer, nou pou fer li dan 9 ek dan 10, akoz toulede i parey. Alor, Lasanble ava diriz nou, si nou pou met extend this time by 15 minutes, oubyen at the Speaker's discretion, extend this time, full stop. Well, I mean, or to address, et cetera. Eski i annan konsansis pour sa dezyenm opsyon, ki nou pa limit? Ah, Onorab Arissol, sorry pour, mon ti'n vwar ou depi taler, mon'n mank ou. Onorab Sandy Arissol. Non, Mr Speaker, mon ti anvi zis senpleman mon osi met lanfaz lo sa ki Onorab Georges in dir dan menm laliny avek sa ki Onorab Andre in dir. Mwan mon krwar i devret reste ouver sa 30 minit, e pour le moman la, se sa ki Speaker pe fer, pe fer byen. Pe allocate sa avek sa de leaders ki nou annan, an relasyon avek kantite letan. Mwan mon pa krwar nou devret koup 30 minit pour fer li vin mwens, an relasyon avek lartik 102 nou Konstitisyon, ki annan pour fer avek drwa lekspresyon, koze dan Lasanble Nasyonal. Mon krwar son 30 minit i oke. Me selman sa i reste avek diskresyon Speaker, ki ou pe fer li egzakteman tre byen la. Me selman an menm tan mon pou dakor avek Onorab Georges, swa nou azout li a diskresyon Speaker, oubyen nou extend li sa 15 minit an plis ki ava tonm pour sa de leaders. Mwan mon krwar pour le parey i ete la, e parey in ganny propoze, mwan mon siporte. Mersi bokou. Mersi Onorab Arissol. Bon, i paret i annan konsansis, non? Non? Onorab Pillay? Mr Chair, mon pa le vin en stick in the mud, parey Angle i kontan dir, me selman ler ou les en keksoz tro a diskresyon, konn everywhere in the standing order, malgre kot ou annan diskresyon, i annan en curtailment of discretion, Chair. Everywhere there is a discretion, there's a curtailment of the discretion. La, akoz, zisteman, akoz Order 11 i donn ou finality dan desizyon. Fodre Lasanble mazin byen sa, nou pa pe fer sa pour nou Lasanble. The ruling of the Speaker as to time shall be final. So, si en Speaker i deside pour li donn en kote plis letan e lot kote i anvi proteste, i proteste kote? Napa protestasyon. The ruling is final. Speaker in dir wi, pe donn sa enn plis letan, pe donn lot plis letan. Ou pa pe met en control. E mwan mon santi pour dir ou bezwen annan en serten constraint ki ganny enpoze lo letan. That is my opinion. So, we should be careful not to leave it too open. Sa mon konsern. Mersi Onorab Pillay. Onorab Ramkalawan. Mr Chairman, mon krwar Onorab Pillay, unfortunately, mon pa pe dir sa pour ou reponn. On the one hand, ou menm ou'n atir nou latansyon ki pour dir, as far as letan i konsernen, the Speaker's decision is final. So, ki diferans i fer? I dir avek ou, extend this time, the Speaker may extend this time by 15 minutes. Be i still kit li son diskresyon, i still pour li. I kapab still servi diskresyon pour donn enn 2 minit, akoz sa Manm i dir, Mr Speaker, reste mwan en pwen ankor pour mwan fer. Tandis ki en lot i dir, Onorab Gill i dir, Mr Speaker, mon annan ankor 15 pwen pou mwan fer. Ok? So, mon pe zis dir ki letan ou kit li ouver, letan ou kit li ouver, Speaker i regarde osi ki mannyer deba pe ale, e si en Manm in pas letan, taler zot ti pe koz lo, mon ti a kontan nou move on avek sa. Parski the discretion is still for the Speaker. So, be donn li son full discretion. Pa bezwen met en limit lo li. Be se sa, be koz avek Onorab Pillay, nou kapab bouze lo la. Dakor. Onorab Ramkalawan, mersi. Mon krwar Onorab Simon Gill i dakor. Ok. So, i annan konsansis. Onorab Georges, mon krwar nou a move on. Nou a move on. Non, mon krwar i souzantandir, si nou pa met, nou pa ferm li dan 15, oubyen nou pa extend li dan 15, can you imagine, ou fini koz 30 minit, ou'n fatige parey ou parfwa zot dir fatige, i ankor annan 15 pou fer, ou donn li ankor 15 minit? Annou, Mr Chairman, mersi bokou. Mr Chairman, i annan en keksoz ki mon'n war arive dan sa Lasanble. Ok? Mon'n war en lenstans kot ler Onorab Gill ti pe entervenir, Onorab Deputy Speaker ti dan Chair, in donn lo kote bokou plis letan, e apre ler i ariv ler pou donn li son allotment of letan, i fer en desizyon ki i pe al fini, i pe al ferm deba. Now, mon kestyon se ki, that's why, so si ou'n met 15 minit, nou tou nou konnen nou lo baz egal, kantmenm i pou donn ou plis letan, i pou donn ou plis letan within sa 15 minit. Me sa ki Onorab Leader Lopozisyon pe propoze, se ki ou tir sa 15 minit konpletman e les li lo diskresyon Speaker. Ki pou mwan, si ou annan en Speaker ki anvi abiz the standing order, ou perdi konman en dimoun ki anvi koze. Mwan, retourn lo mwan, ou'n fer referans avek Deputy Speaker, retourn lo mwan. Mwan, mon'n deza koup mic lo Onorab Simon Gill. Mon'n deza koup li. Fwa, plizyer fwa, akoz ankor lo diskresyon. E Onorab Simon Gill i dakor avek sa, non? Ale. So let's move on. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, lo screen nou'n met en propozisyon ki al dan lot sans. E kekfwa ki ava rezourd sa deba ki nou pe fer. E sa se en propozisyon ki nou'n gannyen dan en lot Lasanble, kot Speaker i kapab, o konmansman business, oubyen at any time pandan en sitting, akoz kantite Manm ki anvi koz lo en deba, dir ki pou limit letan dan lekel sak Manm i kapab koze. Nou rapel Speaker Pillay ti servi sa souvan. Me selman sa order, oubyen sa paragraf, i pou apply zis pou second reading of public bills oubyen Mosyon. I pa pou apply pou SONA, par egzanp. Ok, kot tou Manm i ava annan son full 30 minit. Ok, sa i donn nou en diskresyon adisyonnel ki Speaker ti ganny servi, ti servi avan san ki i paret dan Standing Orders. Konsansis? Yes, Onorab Ramkalawan. Mr Speaker, pa lo sa pwen, me selman mon krwar i enportan pou nou Lasanble konnen ki pou dir Minister Lasante la i fek dan breaking news, ki pou dir Minister Lasante in anonse la ki pou dir i annan 20 manm lekipaz lo bann bato ton ki'n ganny teste pozitiv pou COVID-19, bann ki'n fek antre dan pei, e ki zot pe fer bann tes pou konfirmen. E alor, konmsi zis pou nou konman en Lasanble realize ki pou dir i annan en sitiasyon konsern la deor, e mon ti anvi zis petet pou nou Lasanble, wi, wi. Me selman ki tou sa bann dimoun i lo bato, e zot pe fer bann lezot tes konfirmatwar. Eski COVID oubyen sa antikor? Non, zot in met COVID-19. COVID-19 zot in mete la pour le moman. Yeah, they are confined, me selman an menm tan osi, konmsi pour nou dimoun pa tro, parski i osi letan bann crew ti pe vini, zot al lo bato e i annan sa provizyon pour ki si zot ganny trouve pozitif, zot pa pou debark Sesel, me ki zot pou al lo en por ki annan pour fer avek Linyon Eropeen, alors se La Réunion avek Mayotte dan sitiasyon kot nou ete. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab. Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou al lo Order 53, ki dan nou rapor i lo paz 22, nou'n apel li Order 54, akoz i annan sa pti discrepancy. Zis avan nou ariv lo 53(5), kot i annan en amannman, mon ti a kontan zis fer rapel bann Manm, akoz en kestyon ti ganny demande semenn pase, lo bowing to the chair before leaving or resuming the seat. Mon ti anvi zis fer konnen, akoz nou bow en pti pe partou, partou, mwan menm included. Bowing anba nou important documents i dir ki ler Manm i sorti dan Lasanble, i leve i bow, apre i ale. Ler i antre, i ouver laport, i bow, apre i vin dan son sez. I pa bow, i bow en fwa ler i leve pour sorti, e i pa bow at the door, me i bow at the door ler i pe antre and not back at the seat, ok? Zis pour nou annan en serten soz. 53(5). En moman, Onorab Georges. Onorab Sandy Arissol. Mersi, Mr Speaker. Lo sa leksplikasyon ki Onorab Georges in donnen pour bann Manm, mon ti a kontan demann li pour bann Manm Sekretarya, eski sa osi i aplik parey? Parski parfwa mon get sa fiy, i sorti lo son plas, i al kot Speaker, i bow, i retournen, i bow, i al deor, i antre, menm zafer, i vin devan kot Madanm Clerk, konmsi eski i mars pour nou tou ki under the chamber parey? En pti leksplikasyon lo la. Mersi bokou. Mersi, Onorab. Onorab Georges. Non, Mr Speaker, Mr Chair, zis pour bann Manm. Sekretarya i annan zot prop lareg e zot bezwen bow dan zot plas akoz zot devan isi. Se nou ki annan plis. Me Standing Orders i dir members. I pa koz lo manm Sekretarya. Yes, Onorab Ramkalawan. Se mwan mon krwar, anyway, mon ti'n deza point sa out avek latab clerk. E osi isi devan. Letan bann Manm i debout, letan zot bow, zot bow avek sa screen ki laba anler. Bowing is to the chair. E alors, konmsi, it's not a question of, parey letan Saddam, soz la, Gaddafi ti fer rantre bann Eropeen, ti fer en pti pti larantre pour zot konmsi bow down to him. I pa ti realize ki pour dir letan zot pou sorti dan sa pti tou, zot ti ava pe donn li son, konmsi pe pwenti deryer avek li. So, mon krwar ki i enportan osi pour konmsi pour nou Lasanble, pour decorum nou Lasanble, pour ki letan i annan bowing pour fer, ki bann ki isi anba e kot latab clerk, zot actually turn to the chair pour bow. E non pa debout e donn ledo chair. Mon pa konnen kot ou mete sa, Onorab Georges. Mersi, Onorab Ramkalawan. Onorab Georges. Wi, Mr Chair, mon krwar nou pou bezwen annan en dokiman ki pou apply to the bann zofisye Sekretarya ki dan Lasanble. Clerk, Deputy Clerk, et cetera. Court reporters, tousala. Pa court reporters, eskiz mwan, parliamentary reporters. Tousala nou pou bezwen mete, nou a fer en not e we'll take it up. Mersi Onorab Georges. En moman, Onorab Chantal Ghislain. Bonn apremidi. Mr Speaker, i osi annan, nou pa bezwen bliye osi pour dir osi annan bann travayer SBC ki antre, bann cameraman sirtou, ki antre dan Chamber. Kekfwa zanmen zot in ganny dir pour dir zot osi zot bezwen bow letan zot antre dan Chamber, and then letan zot sorti osi. Kekfwa sa osi ti ava anba dan footnote osi ki bezwen enkli zot, akoz i enkli tou bann zofisye gouvernman osi ki letan i antre pour zot bow. Mersi. Mersi Onorab Ghislain. Onorab Georges? Yes, Mr Chair, sertennman zofisye gouvernman i ganny kouver. Mon krwar ki technical staff, annefe, menm si zot antre, zot sorti, zot envizib, i pa konte. Akoz zot pe discharge zot duties. Annefe, nou vwar sa en kantite. Langleter konmela, ler ou antre ankour, sorti, menm ler ou en avoka, ou nepli bow. Mon war li drol, akoz nou isi nou abitye, me avoka i antre, i asize, i leve, i sorti, mannyer i anvi, nepli annan sa respe ki ou bow to the seal. Me mon krwar ki cameraman i ganny, akoz zot pe perform en fonksyon. Zot pa kapab toultan pe bow. Me sertennman bann lezot dimoun ki antre, sorti, wi, definitivman. E sa i konpri osi, nou deza pe fer li en pratik pour staff sekretarya, bann staff ki travay avek Chamber. Yes, Onorab Ramkalawan. Mr Speaker, staff SBC ou kapab konpar li parey en polisye. En polisye i sipoze salye, par egzanp, en manm Lasanble. Me selman en polisye letan i ape fer son travay, i pa salye. Menm parey avek staff SBC. Staff SBC, letan i pe fer son travay, ou pa kapab met li lo menm soz ki pou dir fodre i bow, ensidswit, letan i sorti. Me sa size bowing la, i vin en lot keksoz ankor. Letan Speaker i rantre, nou debout, nou, tou bann manm i dan Lasanble. Nou pe zwe lim nasyonal. E apre sa, should there be a bowing? Oubyen, eski, letan nou fini zwe lim nasyonal, Speaker i, parski la, Speaker i bow to the members, e nou, nou pe, parski the bowing is to the chair. So, exactly. Exactly. So, se sa, mon krwar ki sa osi tou i bezwen ganny eklersi ki, in fact, there should be no bowing at this, letan fini zwe lim nasyonal, letan fini pran moman refleksyon, the Speaker sits e tou bann manm i asize, there's no bowing there. Mersi Onorab. Onorab Pillay. Mr Chair, Onorab Lemiel ti'n, Mr Chair, Onorab Lemiel ti'n lev son lanmen avan mwan. Mon a les li parl avan, apre mon ava pran. Laparol i pour ou, mon donn ou laparol. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mon krwar nou bezwen konpran what is the bowing to the chair, i se ki ler Speaker i dan chair, that's when it is the chair. So, si mon swiv ou largiman, then, konman Speaker i asize, then there should be a bow. Ki nou, nou pa asize nou. So, si nou le sanz sa mannyer i arive, Speaker i bow to the members, i asize, but then avan nou asize, nou bezwen bow to the chair. And that's why sa in ganny cut, e prezan i vin ler Speaker i bow, nou bow, e i asize. Mon krwar, this is what has happened dan lafason ki nou fer li. An se ki konsern bann zofisye lapolis ki la anndan, zot annan de fonksyon. Si ou get byen, zot liniform i diferan. Akoz zot osi met zot ceremonial garb. Konplet liniform seremonyal. Sa i montre, si ou le, i annan pou fer avek lenportans, avek stati nou lenstitisyon, ler sa bann zofisye lapolis pe asiz ladan. Ou kapab annan ou lezot zofisye lapolis ki vin asiz la anndan, lo en prensip protez bann manm, eksetera, swa bann zofisye parey in deza annan dan lepase. But bann ki asiz la anndan, zot asiz la anndan lo en pwennvi seremonyal e zot duty sort of ofisyel i en pti pe diferan avek en lapolis ki on the beat, par egzanp. Mon krwar sa en keksoz ki nou bezwen apresye. So, mwan mon krwar i bezwen annan en keksoz ki kler vizavi etiket, ki mannyer nou konport nou vizavi the Chair letan nou dan Lasanble. Bowing to the Chair i en keksoz ki enportan. Mon konnen Onorab Georges in dir nou pou dir Langleter i annan serten landrwa ki nepli fer li, serten lenstans, lenstitisyon ki nepli fer li. Me annou gard li akoz i, si ou le, i ede pou maintain, yeah, decorum, the status, the level of the institution itself. Si pa mind, ben, en pti moman, please. I annan en lenformasyon ki mon pe gannyen ki irzan. Yes, Onorab Ramkalawan. Zot in ganny teste pozitiv pour antikor. Antikor, pa COVID-19. Petet, akoz mon krwar in kree en pti pe sitiasyon ki Minister Lasante in kontakte mwan la direk e atraver mon lofis, e i annan en dokiman ki Minister Lasante in anvoye. Me, ya, mon krwar mon ava lir li la. All right? Sa dokiman i sorti kot Departman Sante, press release, Merkredi le 24 Zen 2020. I an Angle. Crew of Spanish fishing fleet undergo confirmatory COVID-19 test. The crew of a Spanish fishing fleet operating in the waters of Seychelles are undergoing confirmatory tests for COVID-19 after 20 new crew members on board their fleet tested positive for COVID-19 rapid antibody tests. The Public Health Authority was alerted of the positive antibody test by the shipping agent of the fleet last night following tests conducted on board. Following this development, through orders of the Public Health Authority, all the crew members are now quarantined on their vessels. Those who have tested positive are in separate cabins away from the others. The Public Health Authority has confirmed that during the transfer from the international airport to the fishing vessels on the 23rd June, there was absolutely no physical contact between the crew members and the local population, as the transfer was done with strict public health precautions. The Public Health Authority has now taken the decision to retest all the newly arrived crew members on board the ships. This operation is underway. The exchange of 207 crew members from Senegal and Ivory Coast took place this week, after the previous crew members had spent over 6.5 months on board the Spanish fishing vessels. As per Public Health Authority requirements, an exit screening, which include PCR as well as rapid antibody test for COVID-19, was conducted within 3 days prior to their departure from their home countries. All the laboratory results sent to the Public Health Authority and reviewed by that authority were negative. End. So, pour le moman, zot in teste pozitiv pour antikor. OK? E tanto mon mazinen Minister Lasante ava donn plis detay lo la. Antikor, probableman, i vedir ki zot in deza gannyen, me zot in geri, e ozordi zot annan sa antibody. All right? So, sa i press release ki sorti kot Minister Lasante. Bon, annou kontinyen. Onorab Pillay, ou ti annan laparol. Onorab Lemiel. Mersi, Mr Chair. Dan menm laliny, Mr Chair, ler nou pe koze, par egzanp, in annan lensidan ki'n arive kot ou'n war petet i annan manm ki'n sorti, petet i kapab lakoler or whatever, ki pa bow. Konmsi ou pa pe montre sa respe, ou'n zis sorti, ou'n ale. So petet Onorab Georges osi, mon pa konnen si i annan okenn aksyon petet ki ganny pran avek sa manm akoz sa. So petet sa osi en pti leklersisman ti a kontan gannyen. Mersi. Mersi Onorab Lemiel. Petet Onorab Georges, mon al pli lwen. bann visitors gallery, eski nou annan en pratik ki nou'n kontinyen swiv, en routine ki zot bow? Onorab Georges? Mr Chair, Standing Orders i deal ek members. OK, pa pou deal avek okenn lezot keksoz. Si i annan en lord pour bann visitors in the gallery, i pou bezwen antre dan enn sa bann important documents kot nou deza pe regle zot dress code, etcetera. Alor, se ladan kot fodre nou fer antre. An sa ki konsern bowing, members, nou ganny dir, are expected to bow, must bow, ler zot, well, annou moving. Members shall bow to the chair before leaving or resuming their seat. Si ou pa bow, e si ou leve ou ale, i en siny mank respe pour Lasanble. But that's it. Ou pinisyon se ou menm. Basically, ou pe montre ki ou mank respe. Si ou fer en keksoz an plis, si ou kriye oubyen ou slam en laport oubyen ou fer en keksoz, en siny, la Speaker prezan i kapab pran en desizyon for gross disorder. Alor, me bowing, Mr Chair, i annan keksoz ki byen la, ki nou pa ti'n realize, ki Onorab Leader Lopozisyon in fer nou mazinen. Si nou regard 53(1) ek 53(6), napa bowing. Ler ou antre e ler ou ale, members must stand in their places in silence. That's it. No bowing. So, nou leve ler ou antre, ou asize, akoz you are the Speaker. E ler ou leve, nou leve as a sign of respect, e ou ale. Napa nesesite pour bow. Mon krwar sa se en tradisyon ki'n antre. Alor, desizyon la, parey Onorab Pillay, eski nou gard li mannyer i ete, oubyen akoz nou bow, nou fer antre en bowing? Bon, si mon kapab ede, parey mon dir, the modern trend, se pour cut out bowing. Modern, dan bann landrwa modern, i annan serten respe ki ou bezwen garde, me bowing is not one, akoz son bann konotasyon sef avek lesklav, ou sef avek travayer, oubyen sef avek, i annan sa konotasyon. Mersi, mersi Onorab Georges. Onorab Simon Gill. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon krwar i en pratik ki nou'n adopte depi ler nou Lasanble in konmanse. E mon ti ava enbleman dir ki nou kit li pour nou kontinyen montre sa standar. Menm probableman i kapab annan largiman ki sa i pa en standar, me i en pratik ki in form par lavi nou Lasanble dan son legzistans ziska la. E mon krwar i en keksoz ki montre en labote, pa neseserman bann tradisyon met lesklav. Nou'n sorti dan sa staz, me la nou pe koz respe. Akoz personn pa sibordinen avek personn, me se respe. Nou donn sa standar nou Lasanble, mon krwar i tre pozitiv. Mersi bokou. Mersi Onorab Gill. Onorab Georges. Mr Chair, wi, bowing se en siny respe pour ou met. Ki ou met i Bondye, ki ou met i Sef Ziz, ki ou met i Speaker Lasanble, ki ou met i en per, whatever. E se koumsa ki'n antre dan sa tradisyon. Kot ou soumet ou lekor avek ou met. That's basically what it is. Ler ou bow, i kapab tap ou lo ou latet, ou pa konnen. That's basically the idea behind bowing. Alor, desizyon pour nou se, eski nou gard li mannyer i ete la, e nou fer li antre konman en pratik. Alor Emmanuel ava dir the practice is to bow, oubyen eski nou anvi ki dan Standing Orders li menm, nou dir ki fodre ou bow? That's the choice that we have to make this afternoon. Yes, Onorab Pillay. Mon krwar, vi ki nou'n etabli en tradisyon, i pa fer ditor personn. I en tradisyon ki'n servi nou byen ziska la, e i menm ed bann zanfan lekol ki vin la pour aprann, i elev sa nivo respe. Annou fer li antre proper dan nou Standing Orders. Akoz for how long nou pe fer li la? Parey Onorab Gill, e mon siport sa ki Onorab Simon Gill in dir. Mersi, Mr Chairman. Mersi Onorab. Onorab Georges. Mon napa en view, whether we put it in the Standing Orders oubyen si nou gard li konman en pratik, i pou ganny ekri somewhere, so. Yes, Onorab Ramkalawan. Mr Speaker, zafer pratik, mon pe swiv par egzanp Lakour. Lakour, lontan tou bann avoka ti bezwen met wig, e ki ti en pratik. Ziz ti bezwen met wig, ki ti en pratik. Be ozordi, i annan nouvo direktiv. Avoka i kapab pa met wig si i anvi, ziz i kapab pa met wig si i anvi, e tradisyon i sanze. E sa eleman bowing, menm dan legliz, menm dan legliz, i pe sanze. I annan serten dimoun dan legliz ou bow avek lotel, oubyen Sen Sakreman. Be dousman, dousman, i annan sa tradisyon ki pe sanze kot en dimoun i dir avek ou, be mon pa bezwen bow, parski tou i dan mon leker. So, menm pou apel Onorab, parey nou tou nou konnen ki pou dir ozordi dan Parlman, dan Commons, zot nepli apel, zot nepli servi sa tit Onorab. E pourtan Langleter ti en landrwa ki ti al pli lwen ankor. Ti annan Onorab pou en senp manm, apre sa pou en party leader oubyen Speaker, ti annan the Right Honourable. E tousala se bann keksoz ki pe sanze. E mwan dan en serten sans, mon dan sa tandans pou dir, wi, si Speaker in fini, si Lasanble in fini komanse, then, konmsi dan en serten sans, sa manm pe acknowledge sa dimoun ki dan in the chair. Me si ou dan chamber, letan Speaker, letan laprosesyon Speaker i rantre dan chamber, debout i deza sa siny respe. Debout in fini sa siny respe. E sa bow ki Speaker i fer, se Speaker ki pe acknowledge sa respe, ki a pe resiprok sa respe ki manm in donn li par lefe ki nou'n debout. Simple as that. Parski li i a pe vir avek bann manm. E lefe ki nou nou'n debout, in rekonnet sa respe ki nou nou'n donn li. So sa eleman respe in fini rantre, in fini rantre ladan. E so, me letan ou pe sorti, si pandan ki en sesyon i on, prezan ou pe sorti. Ankor enn fwa, it's just an acknowledgement ki pou dir, ok, mon pe bezwen sorti, alors, konmsi mon pe rod ou approval. Konmsi mon pe montre ou ki pou dir mon pe montre ou respe, letan mon rantre osi tou, avan mon pran mon plas. Konmsi fodre nou regarde. E mwan mon ti ava dir ki members shall rise, this is respect. E tou dimoun i leve, e sa i ava evite ki bann ki la devan pa bezwen pwenti avek Speaker, avek latab, letan zot bow. Me ki the mere debout fini montre ki pou dir tou dimoun pe montre respe. I think nou kit li as it is. Me si en dimoun i anvi bow, letan in debout, ensidswit, so be it. Parski i annan, i menm annan, ankor enn fwa, ok, letan nou pe go back to 1993, letan nou go back to 1993, in fact, letan nou ti konmanse, ti napa bowing. Ti napa bowing letan nou ti konmanse. Apre sa ki nou'n somehow, nou'n fer rantre bowing. Alor, Mr Speaker, mwan mon krwar nou kit li la menm. 5 er osi pe sonnen. Eski sa pozisyon i pa pou ki nou konman sekretarya prezan ek bann visitors, ek bann Minis ek son delegasyon ki rantre, i pa pou afekte sa, oubyen nou annan, nou tenir nou norm konman sekretarya Lasanble, se sa decorum ki nou bezwen swiv. Yes, Onorab Ramkalawan. Mr Speaker, sa ki ou pe dir la, i zis en kestyon enformen. Annou pa oubliye ki pou dir sizyenm Lasanble, e dan sa dernyen lannen, nou'n sanz dress code. Me ki mannyer nou'n kapab sanz dress code? Se zis pou enform bann manm. E ozordi, sa dress code, letan tou zonm i vin devan FPAC. Tou dimoun ki vin devan FPAC i vin dan zot kravat avek lanmans long. Bann Minis avek zot bann teknisyen. Zot fer menm parey. So, it's just a question of lenformasyon, and then tou keksoz i mars byen. Bon, mon petet sa ki mon pe esey dir se, ler sa Minis i rantre avek son PS oubyen son DG, se sa ki mon pe dir. I pe pran son seat, apre i pe leve dan son seat, i pe sorti. Wi. Man, letan tea break, tea break, nou leve, wi. I pa bezwen, zis sa leve. I pa vir son ledo avek ou. Zis sa leve, ase. Zis i leve, tou dimoun i leve, e nou ale. Sa ve dir i kler, ki mannyer i ete la i kler. Wi, wi, ki mannyer i ete la i kler. Yeah. Right? Bon, si keksoz i kler la, standing orders, i konman i ete, i ok. Si, parey Onorab Ramkalawan i dir, si en manm li i santi sa moman tea break, lunch break, ler Speaker i leve, li anvi bow. I lib pour li bow, me zis sa debout, i montre sa siny respe. I parey, mon krwar i annan, mon krwar i osi ler Prezidan i rantre, ler en Prezidan i rantre dan en landrwa, tou son bann dimoun i debout. Tou dimoun. Yes, Onorab Pillay. Mr Chairman, mon vreman pa war rezon, unless Onorab Georges i kapab convince mwan otherwise, what we are trying to fix. What exactly are we trying to fix? There's nothing broken avek nou sityasyon. Ok, nou pe dir pour dir sa bann dimoun i vir ledo avek ou. But then let's make it simple. Si sa bann dimoun pou bow ek ou, they turn to the chair and they bow. Pa ki nou bezwen, akoz sa bann dimoun pe vir ledo, we change the whole zafer, e dan en sans, i pou vin en espes dezord, akoz people will now have to adapt to it. Look, yeah, mon vreman pa war ki mischief, what mischief we are trying to deal with by sanz sa. I don't see it. E mwan, mon krwar pour dir, non, be relax, Onorab. Mon santi pour dir. Yes, Onorab, mon konpran. Me mon konnen ou pe dir kit sa tradisyon. Yes. What is wrong? What is wrong with the tradition? Onorab Simon Gill. Mr Speaker, mon respekte tou bann lopinyon. E si i annan en kote latab ki vreman believe dan dinamik sanzman, se sa kote ki la, en. E nou'n fer kantite pa ver sanzman, ver transformasyon. E nou pe anmenn ankor sanzman. E fodre nou pare pou bouz avek sa dinamik. Mwan, mon ti ava voudre, mon pa tro kler. Mwan, mon ti konpran kontrer, ou ava eskiz mwan, Mr Speaker, Onorab Georges in dir, eski mon'n enterpret ou, Onorab Georges, ki ou pe dir Ankour zot pa bow, e parey Onorab Ramkalawan in dir ki zot pa met wig, mon ti pe konpran kontrer, sa zot pe o standar dan Lakour, zot pe met zot wig, tou bann keksoz an ord, konmsi pou mentenir sa stati tradisyonnel. Me si nou pe koz Langleter, Langleter pa pe sanze. Langleter pou zot sanze, fodre zot tir sa bann sistenm arkaik, monark ki zot annan, olye vin dir nou bann pei ki zot in kolonize sanze. Fodre sanze laba, lo kot zot kote laba. Mr Speaker, si i annan keksoz ki montre labote kot dan nou Lasanble, se sa bow. I en keksoz ki beautiful. Zot pou al kot mwan laba pou dir isi, pou dir laba, me i en keksoz fantastik ki mwan mon krwar nou devret kapab pe mentenir li, akoz i donn nou en stati, en standar ekstraordiner. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi, Onorab Simon Gill. Mon krwar ou'n servi en term la ki mon kontan, ki en keksoz ki beautiful. E mon ti ganny sa avek en group zanfan ki ti vin dan nou Lasanble. E an deor, ler nou pe pran tea break, i annan de trwa zot ki'n vini ki ti pou dir, the art of bowing. I en gran keksoz pou zot. Ler zot rantre pou vin dan galeri, i montre ankor oter sa lenstitisyon, e pou zot osi tou, pou zot vin attend anler dan galeri, zot bezwen fer sa gesture. E pou zot, se en gran keksoz. So, Onorab Georges. 5h12, Mr Chair, mon pe propoze ki nou pa sanz nanryen. Nou les Standing Orders mannyer zot ete, e dan manual nou fer antre ki en pratik ki we bow, the chair bows to the assembly ler i antre e ler i sorti, and vice versa. Akoz that's the practice. Ziska ler practice i ganny sanze. E pratik i kapab ganny sanze par nenport ki Speaker ki antre. De pti keksoz avan ki nou ale, zis, mon krwar out of completeness, Onorab Flory Larue i fer nou rapel, akoz in Google sa, ki rezon ki nou bow dan en Lasanble, se ki the mother of parliaments, ki Westminster Parliament, i ti rankontre dan legliz St Stephen, avan ki i rankontre Westminster Hall, i ti rankontre dan legliz St Stephen, konman en parlman, e ti annan, i ti en legliz, alor ti annan en lotel, e tou bann manm, ler zot ti antre, zot ti bow, not to the speaker, but to the altar. E apre sa, sa tradisyon in reste ziska ozordi. Onorab Gill, mon ti anvi, se Langleter ki ou nepli bow. Isi Mahé, ou still bow Ankour, anfen, isi Sesel, eskiz mwan, ou still bow Ankour, me sa Sef Ziz ki la, in donn permisyon bann avoka pou pa met wig. Mwan, parey zot konnen, mon annan en rol ek COMESA Lafrik, e mon kapab dir zot ki tou bann avoka dan tou bann pei Lafrik, Botswana, Swaziland, Zambia, Kenya, Malawi, tousala zot annan zot full wig, wing collar, zot complete paraphernalia. Akoz zot in maintain sa tradisyon. E finalman, Mr Chair, dan nou important documents, tou sa ki nou fek koz lo la la, i la. Including ki mannyer members pou bow, ki mannyer ministers and officials will bow. Once the minister has reached the sergeant at arms table and before crossing the floor to the speaker's podium, the minister shall pause and bow to the chair. Ki mannyer bann secretariat pou fer. And, interestingly, when bowing to the chair, member, minister, official or member of the secretariat shall turn towards the speaker or presiding officer. Donk, pwen Onorab Ramkalawan i la. E nou bezwen konnen ki nou annan en kantite sa bann dokiman ki annan defwa nou pa konsidere. Mr Chair, mon'n ganny demande pou fini la. Nou still pa ankor fini Order 54. Nou annan ankor de bout. Nou annan ankor de bout Order 54. Eski nou a fini li oubyen nou a kit li pou demen? Non, nou a kit pou demen. Mersi. Nou a kit pou demen. Mersi bokou Onorab Georges. Mon ava demann Sarge pou move Mace. Bon, zis mon le enform le de kote ki sa kominike ki'n vin kot mon lofis, mon pe fer mon sekreter kopi toulede lofis avek lofis Deputy Clerk. Bon, mon ti a kontan remersi tou bann manm pour travay ki nou'n fer ozordi e osi remersi tou bann dimoun ki'n alekout, ki'n swiv travay Lasanble Nasyonal. Nou konnen pou dir touzour i annan dimoun ki pe fer serten kontribisyon. Yes, Onorab Ferrari. Wi, Mr Speaker, demen nou trwazyenm zour lo sa proze, mon apresye nou pe fer en bon pe travay. Mon ti a zis kontan ankouraz bann manm onorab isi pour nou endeavour pour nou termin sa travay demen. Akoz pour nou war en lot dat, nou pe konmans, Onorab Georges in mansyonnen pour dir any unfinished business might have to start all over again. So, mon, i zis en pti lankourazman, en pti focus, kekfwa nou kapab fer li. Mersi. Bon, petet mon lo sa not osi tou, mon krwar ti en desizyon osi tou ki ti ganny zwe avek dan Standing Orders Committee, se si sizyenm Lasanble pa fini travay e Lasanble i ganny dizourd and all that, setyenm Lasanble i bezwen rekomanse. All right, so nou annan en latas devan nou e pour nou sey nou mye pour nou kapab fini sa travay. Non, mon pe, yes, Onorab Bernard Georges. Mr Chair, wi, mon full dakor avek sa ki Onorab Ferrari pe dir, e mon krwar nou kapab fer li, akoz dan 2 zour nou'n fer preski 60, nou annan 90, donk i reste nou apepre one third pour nou fer pour demen. Dakor. Dakor. Bon, mon ti a kontan remersi tou bann manm, remersi tou dimoun ki alekout, e byensir SBC. E Lasanble pou adjourn e nou repran nou travay demen 9 er bomaten.